I love that last song, your labor is not in vain. Super mi je ta zadnja pjesma, tvoj trud nije uzalud. If you maintain your love for God and your love for people. Ako zadržite svoju ljubav prema Bogu i ljubav prema ljudima. Speaking of labor, my first ministry job was in South Carolina. Kad smo kod truda i rada, moj prvi zadatak u službi, odnosno zaposlenje u službi je bilo u Južnoj Karolini. We're helping lead a student group at the University of South Carolina. Pomagali smo voditi grupu studenata na sveučilištu u Južnoj Karolini. In our meeting one night, a kind of rough-looking guy showed up and nobody knew who he was. I na jednom tjednom sastanku pojavio se ovako jedan grubi mladić, izgledaju grubo. Older guy. Malo stariji, nikoga nije znao. First we thought he was just there because of the girls, but he seemed to really be paying attention. Prvo smo mislili da je došao zbog cura, ali onda smo vidjeli da pazi, obraća pažnju na to što se govori. Until I met him and I got his name and I made an appointment to go get a drink and learn his story. Ja sam se upoznao s njim, uzeo njegov broj, dogovorili se kasnije za piće i čuo sam njegovu priču. His name's Jay, he was from Nebraska. Zove se Jay, bio je iz Nebraske. He came to the University of South Carolina because it was on the coast. A došao je na sveučilište u Južnoj Karolini jer je to bilo na obali. Not really, we were 2 hours from the coast. Ne, zapravo 2 sata od obale. Nebraska is like right in the middle of the United States. Nebraska je onako u sred Amerike. So for him that was close. Pa je njemu to bilo na obali. And he had been doing construction work. I bavio se građevinom. And well, that was his side job. He was doing construction work so he could sell drugs. Sa strane je radio na baušteli kako bi mogao prodavati drogu. He met a lot of people apparently doing construction. Očito je na baušteli upoznao puno ljudi. And he said, I never took the drugs, I just sold the drugs. I on kaže, ja nikad nisam drogirao, samo sam prodavao drogu. I think that's worse. Mislim da je to još gore. And he said, and as I was doing it, I gained this conviction that I was serving evil. I kaže, dok sam to radio, došlo mi je jedno uvjerenje da služim zlu. 100% I knew there was an evil presence behind what I was doing. Znao sam 100% da jedna zla prisutnost stoji iza toga što ja radim. And it just hit me, if there's an evil presence, I onda mi je palo na pamet, ako postoji ta zla prisutnost, there's probably a good one. Onda sigurno postoji i dobra prisutnost. Pa ja bi radije služio ovu dobru prisutnost. So could you please explain to me who God is? Pa molim te, objasni mi ko je to Bog. I was like, sure. Ja sam rekao, okej. My favorite question ever. To mi je omiljeno pitanje na svijetu. And just for Jay explaining, I went to Titus and was talking about how when we place our faith in Jesus, he washes us clean. Pa sam otišao u poslanicu Titu i objasnio mu, kad stavimo povjerenje u Krista, on nas opere da budemo bijeli, čisti. He's like, that's what I want. On je rekao, da, to mi treba. The book of Revelation assumes spiritual warfare. Knjiga Otkrivenja pretpostavlja činjenicu duhovne borbe. It is telling us, you do not understand life on earth. I kaže nam, ne razumijete život na zemlji, unless in your worldview you get that there are evil spirits that are contributing to the evil of this place. Ako vaš svjetonazor ne uključuje zle duhove koji uzrokuju zlo na ovoj zemlji. And they are trying to still worship from God. I pokušavaju ukrasti štovanje od Boga. And they're giving us all kind of counterfeit options. I daju nam svakakve lažne opcije šta možemo štovati. So just like there's a counterfeit city to God's city. Kao što postoji lažni grad kao kontrast Božjem gradu. There's a counterfeit trinity to the true trinity. Tako postoji i lažno trojstvo kao suprotnost pravom trojstvu. There were two questions that we didn't get to that I'm going to address really briefly. Dva pitanja na koja nismo stigli odgovoriti, ali brzinski ću se osvrnuti na njih. Someone asked, I couldn't quite fully understand the question, but it brings up a good point.
Netko je pitao, i nisam u potpunosti razumio pitanje, ali to me podsjetilo na nešto. I said one of the ways to interpret the judgment that happens in Revelation is God stepping back and letting evil consume evil. Ja sam rekao da jedan način da interpretiramo sud u knjizi Otkrivenja je da vidimo da Bog ponekad samo odmakne i dopusti zlu da proždere zlo. And this question asked, what about Sodom and Gomorrah? What about the flood? What about the plague sent after David's census? A ovo pitanje je pitalo šta je sa Sodomom i Gomorom, sa potopom u Noevino vrijeme, sa onim pomorom nakon što je David napravio popis stanovništva. Doesn't he actively judge? Zar nije tako da Bog aktivno sudi? And the answer is yes, he does. I odgovor je da, Bog aktivno that's a sudi. really good point. I to ste dobro primijetili. And that is the end of the book of Revelation. To je kraj knjige Otkrivenja, ona tako završava. That is hell. To je pakao. God casts evil out. Bog izbacuje zlo van. So I didn't want to apply that God does not actively judge. Nisam htio da razumijete da Bog nikad ne sudi aktivno. But it is a little more complicated. Ali stvar je malo komplicirana. And most scholars would agree that the seven seals are about war, and it's war led by a human conqueror. Većina učenjaka se slaže da ovih 7 pečata se odnosi na ratove i to ratove koje će voditi ljudski osvajači. And we do have the examples also of Assyria destroying the northern kingdom and Babylon destroying the southern kingdom of Judah. Those are acts of wrath where people commit the acts. Isto imamo primjere gdje je Asirija uništila sjeverno carstvo, Babilon uništio južno izraelsko carstvo, gdje su ljudi izvršili Božju kaznu. The most important one is when the Bible charges Pilate and the Jewish leaders for crucifying Jesus. A najvažniji primjer je to kad Biblija Pilatu i židovskim vjerskim vođama stavlja na krivnju raspeće Isusa. That's not the same thing, is it? But it's God using evil people to bring about his purposes. To nije ista stvar, ali to je primjer gdje Bog koristi zle ljude kako bi ostvario svoj namjer. And it is the principle from Romans 1 that God has given us over to our thoughts, to our desires, and that is wrath. I to je primjer iz Rimljana 1 gdje nas Bog predaje našim zlim požudama i našim zlim mislima. To je Božji gnjev. And so Sodom, the flood, Ananias and Sapphira. Znači, Sodoma, potop, Ananija i Safira. These stand out as unique. Oni su kao jedinstveni primjeri. This is not God's normal way. Bog obično ne funkcionira na taj način. A lot of evil people live long lives. Puno zlih ljudi žive dugačke živote. And then they die. I onda umru. And then they're judged. I onda će biti suđeni. But sometimes God steps in and says, no, now. Ali ponekad Bog se umiješa u taj film i kaže ne. I'm ending it now. Završit ću stvar sad. But those stand out as exceptions. The flood is an exception. To su više iznimke. Potop je iznimka. I think in Revelation at the very end it will be God actively punishing, but it will also be human evil involved. So it's not simple. U Otkrivenju, kao što rekao, stvar je komplicirana i Bog će aktivno suditi i koristit će ljudsko zlo kako bi kaznio. And the other question was, I said we should take the images of Revelation as not as giving us literal anatomy of angels, but communicating abstract ideas. Isto tako rekao sam da slike koje nalazimo u Otkrivenju ne trebamo uzimati kao, na primjer, doslovno anatomiju anđela, nego apstraktne ideje. And I also appreciate this question, because the question was, well, is it most of the Bible literally? Why would we now all of a sudden just choose to not take it literally? I onda jedno pitanje je pitalo, dobro, ako većinu Biblije promatramo doslovno, onda zašto bismo sad odjednom odabrali ne čitati ovaj dio doslovno?
And while I would say I believe in a literal interpretation of Scripture, Ja bih rekao da vjerujem u doslovno tumačenje pisma, you also have to take the literature into account. ali morate uzeti u obzir tip književnosti, tip teksta Because in a koji very interpretirate. strict way, the Bible's not literal a lot. Zato što usko gledano puno Biblije uopće nije doslovno. None of the metaphors are literal. Nijedna metafora nije doslovna. When Jesus says, I'm the light of the world, he does not mean he's the sun or a light bulb. He means something different. Kad Isus kaže ja sam svjetlo svijeta, to ne znači ni da je on sunce, planet, niti da je on žarulja, nego to je apstraktna metafora. Numbers are tough. When God says he owns a cattle on 1,000 hills. Brojevi su teški za interpretirati. Kad Bog kaže da on posjeduje krda na 1000 brežuljaka. Really? Just 1,000? Stvarno, samo 1000. Which 1,000? Koji 1000? Which cattle? Koja goveda? You know, we don't even need to ask that question because we get the sense of what that means. It's not literal. Niti ne postavljamo jer znamo da to nije doslovno. The parables. Isusove usporedbe. Do we believe in the historicity of the lost son and the elder brother? Jel vjerujemo da su Isusove priče, usporedbe povijesno točne, da su se one dogodile, izgubljeni sin i stariji brat njegov? No, we get Jesus was making up a story with a moral point. Ne, nego shvaćamo da je Isus izmislio priču kako bi komunicirao moralnu pouku. Poetry. Poezija. The sun rises at one end of the heavens and makes its circuit and sets at the other. Sunce izlazi na jednom kraju kruga i zalazi na drugom kraju kruga. Literally, that says the sun rotates around the earth. Doslovno to kaže da se sunce vrti oko zemlje. But poetically, we know that's not what it's saying. Ali poetski mi znamo da to nije ta interpretacija. It's phenomenological. It's describing what everybody sees every day. Nego to je fenomenološki prikaz onoga što svi ljudi vide svaki dan. So that's a good question, and it gets into the understanding how the author uses language to communicate literal truth. Dakle, to je vrlo dobro pitanje, ali moramo razumjeti kako pisci koriste jezik da bi komunicirali doslovnu istinu. And so I've been arguing that one of the challenges of Revelation is that it's saying something about a concrete past. Ono što ja tvrdim je da otkrivenje govori nešto o konkretnoj prošlosti. The real experience of those first century Christians who received this as a letter. O stvarnom iskustvu kršćana iz prvog stoljeća koji su primili ovo pismo. And they were suffering. Oni su patili. And they could identify things that were being said about Rome. I prepoznali su stvari koje su rečene u ovom pismu, a koje se odnose na Rim, na primjer. As the Babylon. Oni su to prepoznali kao Babilon. But that was just their experience in one expression of the city of man. Ali to je bilo njihovo iskustvo u jednom izrazu ili jednoj verziji čovječeg grada. Kako je tada izgledao čovječji grad. And Revelation is also speaking about the end of this age. Otkrivenje isto tako govori i o kraju ovoga doba, ove ere. And at that time there will be another concrete expression of the city of man. A u to vrijeme biće jedan, ali drugačiji, konkretni izražaj grada čovječeg. That even more fully encapsulates the details we get in Revelation. Koji će još na potpuniji način obuhvaćati ove detalje koje imamo u otkrivenju. But this principle of human civilization, ali taj princip ljudske civilizacije, where we're driven to define God, define ourselves, define the moral vision, gdje mi imamo potrebu definirati Boga, definirati sebe, definirati moral, that gets reflected in Revelation. To se odražava u otkrivenju. That speaks to everybody's present. I to je činjenica za svakoga sada. And now I'm going to say this is true of spiritual reality of the Antichrist. I reći ću da je to točno i za duhovnu realnost za Antikrista. Because everywhere the Antichrist gets mentioned, jer gdje god se u Bibliji spominje Antikrist, it said there will be an Antichrist. Kaže se doći će ili bit će Antikrist. And the spirit of Antichrist is among you. I duh Antikrista je već među vama. That's 1 John. To je u 1. Ivanovoj.
Or if we go with 2 Thessalonians, there will be a man of lawlessness. Ili druga Solunjanima, doći će čovjek bezakonja. And the principle of lawlessness is among you. I princip bezakonja je među vama. Or if we go with the book of Daniel, Ili knjiga Daniela. there has already been an antichrist figure that's committed the abomination of desolation. Već je postojao taj čovjek, figura Antikrista koji je počinio grozu pustoši. His name was Antiochus Epiphanes IV. Antiok Epifan IV. Bravo. And there will be an antichrist who commits the abomination of desolation. I doći će Antikrist koji će počiniti grozu pustoši. So there is the principle of the activity of Satan working as the spirit of the Antichrist in human civilization now. Znači, postoji taj princip da duh Antikrista djeluje u ljudskoj civilizaciji već sada. Which will really come in its ultimate form, the form being described in Revelation, will be displayed at the end. A u svojoj konačnoj formi, u formi koja se opisuje u Otkrivenju, to će se tek realizirati na kraju. So it's a spiritual principle that matters to us now, that is going to have its a certain expression at the end of time. Znači, to je duhovni princip koji je bitan za nas sada, ali će imati jedno svoje, drugačiji svoj izraz i drugačije će to izgledati na kraju. So we'll look at, hey guys, I think my battery might be out. If you would help me manually. Thank you. We're looking at the vision of spiritual warfare. Promatrat ćemo sada viziju o duhovnoj borbi. And this is really good. It's going to help us bring out our vision of the one who has given the promise. I to će nam pomoći da jasnije vidimo viziju onoga koji daje obećanje. In contrast to the demonic counterfeit. U kontrastu sa demonskim lažnjakom. I'm going to do chapter 12 quickly. 12. poglavlje brzo. A woman clothed with the sun and the moon around her feet and on her head a crown of 12 stars. Žena obučena suncem, mjesec pod njezinim nogama, na glavi joj vijenac od 12 zvijezda. Who is that? Ko je to? Israel. What? Israel. Come on, you're Croatian. It's Mary. Dajte, vi ste Hrvati. Who To je said Marija. Israel? Ko je rekao Izrael? No, Israel's pretty good. Da, Izrael. Yeah, she's got the sun, the moon, and the stars. Do you know where that's what's the nearest reference to that in the Bible? Znate na šta se to odnosi, sunce, mjesec, zvijezde? Probably the vision Joseph had, Vjerojatno Josipova vizija. which was a vision of Israel bowing down to him. A to je vizija da će se Izrael njemu klanjati. But the main thing about the woman is the woman gives birth to a son. Ali bitno za ženu je da žena rodi sina. And so Israel as a corporate entity gave birth to the son. Dakle, Izrael kao entitet grupni izrodio je sina. But Mary as the individual gave birth to the son. Ali Marija kao pojedinac je rodila sina. And the son is Jesus. Sin je Isus. So I don't think you need to be too afraid of saying maybe this is Mary. I mislim da se ne morate bojati ako vam neko kaže ovo je Marija. But it's apocalyptic literature, so the images sometimes they have more than one meaning. Ali ovo je apokaliptična književnost i nekad ove slike imaju više od jednog značenja. So in Daniel, it's quite clear that the beast is both the empire and the king of the empire. It's both the corporate and the individual. U Danielu ona zvijer, vrlo je jasno da je to i kralj i kraljevstvo, znači i grupno i individualno. And we know how to interpret that because an angel shows up and tells Daniel that's what it is. I znamo to interpretirati zašto? Zato što je anđeo došao i rekao Danielu šta to znači. Anyway, so we have the woman who gives birth to the child. Dakle, žena rodi dijete. And the child, and we have the dragon. I onda se pojavljuje zmaj. Probably doesn't have wings. Vjerojatno nema krila. A few weeks ago, I listened to a history podcast that was describing where we got our image of the dragon from. Prije nekoliko tjedana slušao sam jedan podcast povijesni
koji je objašnjavao odakle nama naša slika kako zmaj izgleda. Do you know when it was made popular that dragons had wings? Znate kad je popularizirana ta ideja da zmajevi imaju krila? Tolkien. Before Tolkien, most dragons don't have wings. Prije Tolkiena zmajevi nemaju krila. They're like the worms. Oni su nešto kao Chinese dragons, you know, maybe little tiny wings, but not. Kao kineski oni zmajevi, možda neka minijaturna krila, ali uglavnom ne. But there are some images with wings in Rome, so we don't know for sure, just like a lot of things. Ali nismo sigurni kao i za puno stvari. But there's this great red dragon that probably looks like a worm. Ali uglavnom zmaj crveni se pojavljuje, izgleda kao crv. Well, when I said worm, I don't mean little worm, I mean big snake. Ne mislim mali, nego velika, ogromna zmijurina. Which of course makes us think of... A to nas podsjeća na... Garden of Eden. Edenski vrt. Or the wilderness when Jesus was tempted. Ili divljina gdje je Isus kušan. But he's bigger here. Ali ovdje je taj zmaj veći. Yeah, and he wants to kill the child. I želi ubiti dijete. That fits with Satan. To ima smisla kad se sjetimo Sotone. And then the Son of Man, he is to rule the nations with a rod of iron. Sin čovječji će vladati narodima željeznim žezlom. That's a reference to Psalm 2, which lets us know we're talking about the Messiah. To je Psalam 2 i po tome znamo da se ovdje radi o Mesiji. I think that's right. Čini mi se da je to. But he ascends into heaven. Ali on uzlazi na nebo. And the woman flees into the wilderness. I žena bježi u pustinju. And what gets tricky is later the woman's going to be the church, not Israel. Zeznuto je što će kasnije žena biti crkva, a ne Izrael. So maybe we see the woman as the people of God. Znači možda je žena jednostavno Božji narod. But then my favorite part. A onda moj omiljeni dio. There was a war in heaven. Zametnu se rat u nebu. And Michael threw down the dragon. I Mihael zbaci zmaja. That's the best part. Najbolji dio. But not for why you, well, probably why you think, yeah, because it's my name. Da, zato što je to moje ime. But what I find really interesting is why is it Michael that fights the dragon? Ali zanimljivo mi je zašto se baš Mihael bori sa zmajem. And not Jesus. A ne Isus. We'll come back to that. Na to ćemo se vratiti. So the dragon is thrown down. Zmaj je znači zbačen. And now we have a timing problem. I sad imamo problem s vremenom. Because Jesus has gone up to heaven. Jer Isus je uzašao na nebo. But this is like a dragon and a third of his angels are thrown down. Ali ovo kaže da je zmaj i trećina njegovih anđela su zbačeni. Wasn't that the beginning of time? Jel nije to bilo na početku vremena? It doesn't seem so. Čini se kao da ne. It seems like this is depicting the defeat of Satan at the cross. Ovo izgleda kao da opisuje poraz Sotone na križu. It's kind of Colossians language that through the cross he has defeated the spiritual powers in the heavenly places. Ima prizvuk poslanice Kološanima da na križu je on porazio vlasti na nebeskim mjestima. And then another one of my favorite parts is verse 11. Stih 11 mi isto super. No, I should say, let's see, 10 and 11. Ili 10 i 11. And I heard a loud voice in heaven saying, now the salvation and the power and the kingdom of our God and the authority of his Christ have come, for the accuser of our brethren has been thrown down. Who accuses them before our God day and night? And they overcame him because of the blood of the Lamb and because of the word of the testimony, and they did not love their life even to death. Sad je nastupilo spasenje i snaga i kraljevska vlast našega Boga i vlast njegova pomazanika, jer je zbačen tužitelj naše braće koji ih je optuživao dan i noć pred našim Bogom. Oni su ga pobjedili janjetovom krvi i riječju svoga svjedočanstva, jer su prezreli svoj život sve do smrti. They conquer the evil one. Oni su pobjedili zloga because of their good works. Zbog svojih dobrih djela. No. Ne. Because of the blood of the Lamb. Janjetovom krvi. And the word of the testimony. I riječju svoga svjedočanstva. We conquer in him because he conquered. Mi pobjeđujemo u njemu zato što on pobjeđuje.
All right, so the dragon's thrown down, and now he's going to persecute the woman. Znači, zmaj je zbačen, sad on ide progoniti ženu. So this is where it now seems like the woman is the church, because in a minute she's going to have children that are being persecuted by the dragon. I sad se čini kao da je žena crkva zato što će za par stihova ona imati djecu koju će zmaj progoniti. But first, the two wings of the great eagle are given to the woman so that she can fly into the wilderness. Ali prvo su ženi dana dva krila velikog orla da odleti u pustinju. Does that make you think of anything? Like, why eagle's wings? Why does the woman get eagle's wings? Podsjeća, zašto orlova krila? Yeah, okay, good. So, this is God's protecting her. Da, Bog ju štiti. And she can fly high. I može letjeti visoko. What is it? What is the Isaiah 40 verse? Kako ide onaj stih iz Izaije 40? He will renew their strength like eagles. Obnovit će svoju snagu I don't know kao orlovi. I was supposed to think of that or not, but I just wonder why eagle's wings. There seem lots of options, but eagle's wings. Zanimljivo mi je to. Zašto orlova krila? I think maybe this is why Tolkien loved eagles. Mislim da je zbog ovoga Tolkien volio orlove. I don't know. Ne znam. Okay, so then she's in the desert. Okay, znači žena je u pustinji. And now we get the unholy trinity. I sad nam dolazi nesveto trojstvo. Let's read 13:1-4. 13. poglavlje 1-4. Potom opazi gdje izlazi iz mora zvijer sa 10 rogova i 7 glava. Nosila je na rogovima 10 kruna, a na svojim glavama bogopogrdne naslove. Ta zvijer koju sam vidio sličila je na leoparda. Noge su joj bile kao u medvjeda, a usta kao u lava. Zmaj joj predade svoju moć, svoje prijestolje i veliku vlast. I vidio sam jednu od njezinih glava kao smrtonosno ranjenu, ali njezina je smrtonosna rana bila izliječena. Sva se zemlja zanese za zvijeri. Ljudi se pokloniše zmaju što je zvijeri predao vlast, a pokloniše se i zvijeri s riječima tko je jednak zvijeri i tko se može boriti protiv nje. Okay, the dragon had 10 heads and 7 horns. No, 10 horns and 7 heads. Znači, zmaj je imao 7 glava i 10 rogova. And now the beast has 10 horns and 7 heads. I sada zvijer ima 7 glava i 10 rogova. So whatever that means, it's telling us that the beast reflects the dragon. Šta god to značilo, znači da je zvijer nekakav odraz ili kopija zmaja. In fact, he gets his authority from the dragon. Autoritet zvijeri dolazi od zmaja. He has a wound. Ima ranu. It's a fatal wound. To je smrtonosna rana. But he's healed. Ali on biva izliječen. So it's mimicking Christ. To je oponašanje Krista. God the Father gave his authority to Jesus. Kad je Bog Otac dao autoritet Sinu, Jesus received a fatal wound. He died, but he rose again. Isus je primio smrtonosnu ranu, ali je uskrsnuo. Jesus is the reflection of God on earth. Isus je odraz Boga na zemlji. And it even seems that the dragon is human. Čak se čini da je zmaj čovjek. The Antichrist. Antikrist. So just as God came to earth in the form of Jesus, so the dragon comes to earth in the form of an Antichrist. Znači, kao što je Isus, Bog, došao na zemlju u obličju čovjeka, tako zmaj dolazi na zemlju u obličju čovjeka Antikrista. So that's two. We have a dragon and a beast. Znači, imamo zmaja i zvijer, to su dva. And now we get a second beast. I sad imamo drugu zvijer. This is 11 to 12 and 15 to 18. Stihovi 11 i 12. Potom opazih drugu zvijer gdje izlazi iz zemlje, imala je 2 roga kao u janjeta, a govorila je kao zmaj. Svu vlast prve zvijeri ona vrši u njezinoj službi i čini da se zemlja i njezini stanovnici klanjaju prvoj zvijeri kojoj bi izliječena smrtonosna rana. 15 to 18. I 15 do 18. Čak joj je bilo dopušteno da udahne život kipu zvijeri. Tako da kip zvijeri progovori i prouzrokuje da se pobiju svi koji se ne htjedoše pokloniti kipu zvijeri.
Ona čini da svi, mali i veliki, bogati i siromašni, slobodni i robovi, udare sebi žig na desnicu ili na čelo i da nitko ne može ni kupiti ni prodati ako nema udaren žig, ime zvijeri ili broj njezina imena. Ovdje treba pronicavost. Tko je prodoran, neka odgoneta značenje broja zvijeri, to je uistinu broj čovjeka, njegovi broj 666. The third member of this unholy trinity. Dakle, treći čin ovog nesvetog trojstva. His job is to get people to worship the first beast. Njegov posao je da navede ljude da štuju prvu zvijer. Just as the role of the Holy Spirit is to point people to Jesus. Kao što je uloga Duha Svetoga da upućuje ljude na Krista. God is the holy three in one. Bog je sveti, tri u jedan. His number is 7, he's perfect. Njegov broj je 7, on je savršen. This trinity is 666. Ovo trojstvo je 666. It's a counterfeit, it lacks perfection. To je kopija, lažna kopija i nedostaje joj savršenstvo. It's also showing us this aspect of the city of man that craves worship. The Antichrist is going to crave, invite, need worship. Ovdje vidimo i tu karakteristiku čovječeg grada da zahtijeva štovanje. Antikrist će stvoriti okruženje gdje on zahtijeva ili treba štovanje. It's also telling us that human beings who decided to separate themselves from God isto vidimo da i ljudi koji se odluče odvojiti od Boga do not remain free. Ne ostaju slobodni. They are both slave to their own sin. Oni su u ropstvu svome vlastitom grijehu. And they open themselves up to influence from the evil one. I otvaraju se utjecaju zloga. There's a lot to think about here and how this plays out in various human situations. Ovdje bismo mogli puno toga pričati kako ovo izgleda u raznim ljudskim situacijama praktično. Just the idea of needing worship. Think of how many politicians, how much people in power crave adulation. Sama ta činjenica da čovjek zahtijeva slavljenje ili štovanje. Sjetite se političara, koliki moćnici zahtijevaju divljenje naše. And this is a major point that John Lennox makes in his book on AI. U svojoj knjizi opet o umjetnoj inteligenciji John Lennox to govori. It's like there's a naive idea that if we have a super intelligence, that super intelligence will make life better for everyone. Da postoji jedna naivna ideja da ako uspijemo proizvesti tu super inteligenciju, da će ta super inteligencija svima život učiniti lakšim i boljim. It's like really. Stvarno. In past history. U prošlosti. Do you know what was one of the most amazing things about Nazi Germany? Znate koja je jedna od najnevjerojatnijih stvari vezano za nacističku Njemačku? Record keeping. Zapisi. They kept records on everything. Oni su popisivali i zapisivali sve živo. They had a huge bureaucracy. Imali su ogromnu birokraciju. That was great at sniffing out Jews. Koja je nanjušila Židova na kilometar. And that abundance of information. I ta hrpa informacija. And the amount of people they put onto the task of gathering and shifting through this information. I taj ogromni broj ljudi koji su bili zaduženi za prikupljanje i onda sortiranje tih informacija. Did that make life better for everyone? Je li to svima život učinilo boljim? No. Ne. That's not. Read 1984. Čitajte 1945. It's not the way human civilization works. Ljudska civilizacija ne treba tako funkcionirati. Knowledge and power makes life great for the people who have knowledge and power. Znanje i moć život čini predivnim ljudima koji imaju znanje i moć. It's a point C.S. Lewis made the same point. Lennox quotes C.S. Lewis in his book. C.S. Lewis isto kaže, pa ga Lennox citira. That
Anyway, so this is like it's a scientific foundation that's been set up. Yeah, it's a scientific. Znači, postavlja se ovdje znanstveni temelj. It's called NICE. Koji se zove NICE. Because Big Brother loves to use nice-sounding acronyms for very evil projects. To je akronim za jednu organizaciju NICE, pa onda NICE. Zato što veliki brat voli koristiti akronime u ovoj knjizi. It's political speak. To je politički and način there's this govora. naive scientist named Mark. I onda imamo jednog naivnog znanstvenika koji se zove Marko. And this Philostrato has just told him that he's found a way to keep a human being alive apart from his body. Filostrato mu je upravo rekao da je pronađen način kako čovjeka održati na životu, a da zato nije potrebno njegovo tijelo. He found a way we can just take the brain and keep all of his memories and he'll never die. Pronašli smo način da uzmemo čovječji mozak i zadržimo njegove misli, uspomene i on neće nikad umrijeti. We'll just keep making him new bodies. Samo ćemo mu davati nova tijela. And then this is the short conversation. I ovo je razgovor koji se među njima događa. Isprva, naravno, reče Filostrato, moć će biti ograničena na određeni broj, mali broj pojedinaca, onih koji su odabrani za vječni život. I hoćeš reći, reče Marko, potom će se ona proširiti na sve ljude. Ne, reče Filostrato, hoću reći, potom će ona biti svedena na jednoga čovjeka. Nisi valjda budala, mladi moj prijatelju, zar ne? Svemoguć neće biti čovjek, svemoguć će biti neki jedincati čovjek, neki besmrtni čovjek. This is where civilization that's influenced by the beast always goes. Ovakva postaje civilizacija koja bude pod utjecajem zvijeri. It's consolidation of power. Konsolidacija moći. For the wealthy. Za bogate. Not for everybody. Ne za sve. That's Lennox's argument, and I think it works quite well with Revelation. To tvrdi Lennox, a i uklapa se u otkrivenju. But it's a counterfeit. Ali to je lažnjak. And the very next thing that happens is a turning to the Lamb. Sljedeća stvar koja se događa je okretanje prema janjetu. Into true worship. U pravom, istinskom štovanju. Would you read this up here? I vidjeh, gle, jaganjac stoji na gori Sionu, a s njime 144.000. Na čelima im napisano ime njegovo i ime oca njegova. I začujem s neba glas, kao šum voda mnogih i tutnjavu silna groma. Glas taj koji začuh bijaše kao glas citraša što sviraju na citrama. Pjevali su pjesmu novu pred prijestoljem i pred 4 bića i pred starješinama. Nitko ne mogaše naučiti te pjesme doli one 144.000, otkupljeni sa zemlje. I vidjeh, drugi jedan anđeo leti posred neba s evanđeljem vječnim, da ga proglasi svim pozemljarima, svakom narodu, plemenu i jeziku i puku. Viče iza glasa, bojte se Boga i dajte mu slavu, jer dođe čas suda njegova. I poklonite se njemu koji stvori nebo i zemlju i more i izvore voda. There really are only two choices. Doista samo su dva izbora. And yes, it is a real choice. I da, to stvarno je pravi izbor. Limited, but it's real. Ograničen, ali stvarno. You can choose life. Možete izabrati život. By entering into a relationship with your Creator and worshiping Him. Tako da uđete u odnos sa svojim stvoriteljem i da njega štujete. And experiencing Him like you are created to experience Him. I da ga doživite onako kako je on zamislio da ga doživite. Or you can choose life without life. Ili možete odabrati život bez života. Life without God. Život bez Boga. Which is by definition death. A to je po definiciji smrt. And He's inviting us to worship. On nas poziva u pravo štovanje. And I'd love to show you more about this. I'm just going to show you a couple of really cool things.
Volio bi vam puno toga još više pokazati, ali evo samo par stvari. Of all the things I could talk about in Revelation, Od svega šta bih mogao pričati o otkrivenju, I didn't really want to talk about the details of the end times. nisam htio pričati o detaljima posljednjih vremena. That's an important study, To je važno proučavanje, but I don't think it's the primary theme of Revelation. ali mislim da to nije primarna poruka otkrivenja. And I don't think it's most helpful for you in your present life. I mislim da da vam to neće najviše pomoći sada u vašem sadašnjem životu. I think the primary themes of Revelation are the life that's being offered you. Mislim da su glavne teme otkrivenja život koji vam se nudi And the one who's offering that life. i onaj koji nudi taj život. In contrast to their counterfeits. U kontrastu sa lažnjacima toga istoga. And it really makes Revelation maybe the second most important book in the New Testament. Otkrivenje je najvjerojatnije druga najvažnija knjiga u Novom Zavjetu. In showing the divine nature of Jesus. Po tome što pokazuje božansku narav Isusa. And this often gets lost, so this is what I want to end with. I ovo se često izgubi i zato želim završiti s ovim. So I believe that the gospel writer John is the same as Revelation John. Ja vjerujem da je pisac Evanđelja po Ivanu i pisac Otkrivenja jedan te isti. And in the gospel, John is very careful in how he shows the divine nature of Jesus. U Evanđelju Ivan vrlo pažljivo pokazuje božansku narav Isusa. He always emphasizes the distinction between father and son. They're not the same. Uvijek naglašava razliku između oca i sina. Oni nisu isti. And then in the same sentence or the same paragraph, he will say, and yet they're equal. They do the same things. A onda u istoj rečenici ili istom paragrafu reći će oni su jednaki, rade istu stvar. The son does nothing without the father. Sin ne radi ništa bez oca. But the son has authority over life and authority to judge. Ali sin ima autoritet nad životom i autoritet da sudi. The son is not the father. Sin nije otac. But nobody can snatch the sheep out of the son's hand. Ali niko ne može istrgnuti ovce iz sinovljeve ruke. Next paragraph, nobody can snatch the sheep out of the father's hand. Sljedeći paragraf, niko ne može istrgnuti ovce iz očeve ruke. He sets this up in the very first verse of the gospel. On ovo sve nagovješta u prvom stihu Evanđelja. In the beginning was the Word. U početku bijaše riječ. And the Word was with God. I riječ bijaše s Bogom. Distinction. Znači različiti su. They're with each other. Oni su jedan s drugim. And the Word was God. I riječ bijaše Bog. The same. Isti su. Znači jedno su. When we move from to the second vision into the throne room of God. Kad odlazimo u drugu viziju Božju prijestolnu sobu. Chapter 4, a Jew would love chapter 4. Chapter 4 is great. Židov svaki bi obožavao četvrto poglavlje. Ono je super. It is Creator God. To je Bog stvoritelj. There's a rainbow over his throne. Ima duga iznad njegovog prijestolja. We're reminded of the flood and his promise. Sjećamo se na potop i Božje He's obećanje. going to make all things new. Da će sve stvari obnoviti. And everybody in heaven worships him. I svi u nebu ga štuju. And then you get chapter 5. I onda dolazi peto poglavlje. And there's a new song. I tu ima nova pjesma. To the Lamb who was slain. Janjetu koje je zahvalno. And now they're worshiping God the Creator and the Lamb who are both on the throne. I sad štuju Boga stvoritelja i to janje koji su oboje na prijestolju. And nobody's saying anything. I niko ništa ne prigovara. Distinct. Različiti su, And yet equal as God. a jednaki kao Bog. Just to show you how much Jesus is the theme of Revelation, how many times do you think his name appears in it? How many times does the name Jesus appear in Revelation? Šta mislite koliko puta se ime Isus pojavljuje u Otkrivenju? More than none. Više nego 0. Jedno. One. More than one. Više od jednog? 7. It's great. 7. 7, Yes. da. Bravo. How many times does the word Christ appear in Revelation? Koliko puta se riječ Krist pojavljuje u Otkrivenju? More than 7. Više od 7? 14. Bravo. Da, 14.
How many times is the word lamb used to refer to Jesus in the book of Revelation? Koliko puta se riječ janje odnosi na Isusa u Otkrivenju? 21. Close, more. Blizu više. 28. 28. Yeah. It's going like this. 7, Ide 14, 28. eksponencijalno. Yeah, and the lamb is the one who broke into our reality. God came to earth. Janje je onaj koji je ušao u našu stvarnost. Bog došao na svijet. This is why his kingdom is now. I zato je njegovo kraljevstvo sada. Because heaven has come down. Jer je nebo sišlo dolje. But not fully. Ali ne potpuno. And it's in chapter 21 that the city of Jerusalem comes down out of heaven. I tek u 21. poglavlju grad Novi Jeruzalem silazi dolje na zemlju. After Jesus comes back, not as lamb, but as... Nakon što se Isus vrati, ne kao više janje, nego lion. kao lav. Yeah. And just one more thing to show you. This is kind Samo of... još jedna stvar. We'll finish with this. S ovim ćemo završiti. So just considering the introduction and the ending of Revelation. Ako samo gledamo uvod i zaključak Otkrivenja And the first vision and the last vision. I prvu viziju i zadnju viziju. So just the two parts at the beginning and the two parts at the end. Znači, dva dijela na početku, dva dijela na kraju. God is going to name himself twice. Bog će sebe nazvati imenom dva puta. And Jesus is going to name himself twice. A Isus će sebe nazvati imenom dva puta. It's going to be God, Jesus, God, Jesus. Znači, ide Bog, Isus, Bog, Isus. So let's look at how God names himself in the introduction. U uvodu Bog sebe imenuje. Ja sam Alfa i Omega, govori Gospodin Bog, onaj koji jest i koji bijaše i koji dolazi svevladar. And then Jesus names himself at the beginning of the first vision. Onda Isus na početku prve vizije imenuje sebe. Ja sam prvi i posljednji i živi. Mrtav bijah, a evo živim u vijeke vjekova. And then in the last vision at the end, God names himself. U zadnjoj viziji Bog imenuje sebe. Ja sam Alfa i Omega, početak i svršetak. Ja ću žedno mu dati s izvora vode života zabadava. And look at the way each name starts. I gledajte kako svako ime počinje. And I'm just going to focus on that aspect of the name. Samo taj aspekt imena. Alpha and Omega. Alfa i Omega. The first and last letters of the Greek alphabet. Prvo i zadnje slovo grčkog alfabeta. And then Jesus is first and last. A Isus je prvi i posljednji. And then God is Alpha and Omega, beginning and end. A onda je Bog Alfa i Omega, početak i svršetak. So it's all the same thing, right? It's synonymous. Znači, to je ista stvar, su sinonimi. And how many are there? Koliko ih tu ima? 1, 2, 3, 4. 4. What do you think happens in the last name? Šta će biti u zadnjem imenu? Ja sam Alfa i Omega, prvi i posljednji, početak i svršetak. Who is Alpha and Omega? Ko je Alfa i Omega? Who is the beginning of all things and the end of all things? Ko je početak svih stvari i kraj svih stvari? We're not focusing on the Spirit. It's just, yeah, they would be cool to bring in the Spirit, but just up here. Da, bilo bi lijepo i duha uvesti u tu priču, ali ovdje tko je fokus? God the Father is Alpha and Omega. God the Father is beginning, is first and last. Bog Otac je Alfa i Omega, prvi i posljednji. Yeah. Oh, not first and last. Beginning and end. Alfa i Omega. And Jesus is Alpha and Omega. Isus je Alfa i Omega. Because God is Jesus. Jer Bog Or Jesus is God. jest Isus. But they're not. Jest Bog. Ali nisu. It's 3 in 1. Tri u jedan. This is the Trinity. Ovo je sveto trojstvo. And this is, in the end, the most important question is not quo vadis. Na kraju najbitnije pitanje nije quo vadis, kud ideš. The most important question is quo cum vadis. Najbitnije pitanje je quo cum vadis. It's not where are you going. Ne kuda ideš, It's with whom are you going. nego s kim ideš.